Y hoy, pues, me gustaría leer uno de sus poemas. He seleccionado un poema que se titula Acabación, al ausente. Como un ecu recién de la to boca, guardo yo la to voz nel mio recuerdu y escucho la to sidre, aunque ya muda, susuriando al mio oyíu tu misteriu. Los tos güeyos sin lluz a los mios güeyos llanzaben so mirada ensin mirada, la to vista ensin vista nel vacíu paecía embobinase a la mio cara, como una sombra que se va esluciendo al escondese el sol nel finxu cielu. Asina mortecía el fuecu tuyu, en silencioso adiós y espera.